Fideo yma, da ni am edrych ar sut allwch chi greu cronfa ddata canghennog yn defnyddio J2 data. Felly dwi wedi mewn gofnodi hwb, a dwi wedi agor J2E, neu Just to Easy, a wedyn dwi angen clicio ar y botwm J2 data yn fan hyn. Felly ar ôl i hwn lwytho, mi wnewch chi weld 4 opsiwn: pictogram, chart, branch neu database. Mae yna fideos ychwanegol ar gael os wnewch chi chwilio yn cyflwyno sut mae creu cronfa ddata llawn. Ond da ni am edrych heddiw ar sut mae creu cronfa ddata canghennog. Y gwahaniaeth mwyaf yn fan hyn ydy bod chi yn didoli data mewn cronfa ddata canghennog. Felly'r sgil da chi'n canolbwyntio arni ydy'r gallu i adnabod gwahaniaethau a cwestiynu hefyd, mae'n sgil pwysig, gallu greu cwestiwn sy'n helpu y defnyddiwr i wahaniaethu rhwng un math o ddata a data gwahanol. Felly dwi am glicio ar branch. Mae hwn yn mynd â ni drwodd wan i raglen yr enw J2. Rhaglen ar gyfer cyfnod sylfaen ydy J2. Mae hwn chydig bach yn ddryslwyd oherwydd mae'r syniad o greu diagram neu cronfa ddata canghennog, mae'n addas ar gyfer top cyfnod sylfaen, cyfnod llefel 2 i gyd, a hefyd agweddau o gyfnod llefel 3. Felly peidiwch â cael eich drysu efo'r ffaith bod chi'n mynd drwodd at becyn cyfnod sylfaen. Reit, i gychwyn wan, peth cyntaf mae'r system yn gofyn fi wneud ydy dewis cefndir. Dydy hwn yn dim gwahaniaeth i'r gwaith mewn ffordd, enghraifft, ydych chi'n gallu bod yn gwneud cronfa ddata canghennog ar y gofod, felly mi allwch chi ddewis cefndir y gofod, ond dydy o ddim llawer o wahaniaeth i ddweud gwir. Be ydych chi ddewis fel cefndir? Dwi'n wedi ddewis yr un gwag. Felly dwi'n clicio ar gwag. Mae yna 3 ffordd allwch chi fynd ati wan i ychwanegu data. Mae'r data yn yr achos yma mynd i fod yn aml iawn o'r ffurf lluniau. Wedyn, newch chi weld mae'r cranc mae gennym ni'r ochr chwith, a mae gennych chi wan fancia o ddelweddau neu lluniau yn bodoli o fewn bob un o hein. Enghraifft mae gennym ni dinosoriaid, mae hwnna wedyn yn cynnwys nifer o luniau allwch chi ddefnyddio yn eich diagram. Dwi'n mynd i ddefnyddio'r anifeiliaid i gychwyn heddiw, so dwi'n mynd i glicio anifeiliaid, dwi'n mynd i ddewis chydig o hein, jyst clicio arnyn nhw ydw i, a wedyn maen nhw'n cael eu gyrru drwodd i'r ochr dde o'r sgrin. Felly na ni, dwi'n hapus ond, dwi wedi dewis yr anifeiliaid dwi isio i dewis. Mae fyny chi'n llwyr faint ydych chi isio i gynnwys yn efo, allwch chi gynnwys llond sgrin ohonyn nhw neu allwch chi gynnwys dim ond 2 beth. Dwi wedi dewis 4 enghraifft heddiw. Dwi'n mynd i ddidoli hein wan ar sail ffeithiau hwyliog neu ar sail gweledol. Enghraifft am cyfeirio at liw, cyfeirio at maint, cyfeirio at nifer goesau ac yn y blaen, sef ffactorau gweledol. Mi allwn ni fod yn gwneud hyn ar sail hollol wyddonol. Enghraifft, sy'n gallu cyfeirio at be maen nhw'n fita, sy'n gallu cyfeirio at eu pwysau nhw, sy'n gallu cyfeirio at yr amgylchedd maen nhw'n byw ynddo fo ac yn y blaen. Ond mae hwnna'n fwy ar gyfer disgyblion illa cyfnod llefel 2 a cyfnod llefel 3 yn bendant. Ond dwi'n mynd i wneud hwn ar sail hollol weledol a hwyliog. Felly, pan dwi wedi dewis y data, dwi'n mynd i glicio ar y gair trefnu. Be dwi angen gwneud wan ydy lluniau cwestiwn. Cwestiwn sy'n unai mynd i ddidoli un o'r 4 yma ddi wrth y gweddill, so wbeth sy'n nid yn wahanol i'r gweddill, neu allai grwpio hein mewn i 2 grŵp o 2. Felly sy'n golygu bod fi eisiau ffeindio gwahaniaethau a tebygrwydd. So mae hwnna'n dych chi gam ymhellach. Oes ganddo 2 goes. So dwi'n cyfeirio wan at beth gweledol mae gennyn nhw 2 goes. Os na oes ydy'r ateb, dwi'n llusgo y llun dwi'n gosod o dros y bawd i fyny. So nag oes ydy'r ateb. Dwi'n rhaid o yn fan hyn efo'r bawd i lawr. Felly dwi'n clicio iawn o'n ymlaen i'r cam nesaf. Felly dwi eisiau cwestiwn o'n sy'n mynd i ddidoli, neu sy'n mynd i wahaniaethu rhwng y 2 lun yma. Ydy o'n gallu hedfan? Ydy... Nac ydy. Felly un peth ar ôl, dwi eisiau cwestiwn o'n i wahaniaethu rhwng 2 beth yma. Ai hwn yw brenin jungle. Ia, nac i. Felly dwi wedi didoli wan 4 llun a dwi wedi ffeindio
tebygrwydd, so nes i grwpio nhw i ddau grŵp o ddau, a dwi wedyn wedi symud i'r cam nesaf o ffeindio gwahaniaethau a llunio cwestiynau wedyn y sialedig ar gwahaniaethau yna. Felly dwi wedi glicio iawn. Dyma dwi wedi greu felly. So dwi wedi didoli creu diagram canghennog i ddidoli y 4 peth yma. Y cam nesaf o'n dwi wedi gwneud y gwaith didoli yma ydy dwi eisiau profi y cwestiynau. Preswm dwi'n profi'r cwestiynau ydy fi gael sicrhau bod y cwestiynau ddigon cywir a cywrain a bod nhw'n gyrru fi i'r man cywir yn y diagram. Felly i wneud hyn dwi'n clicio'r gair chwarae. Dwi angen dewis o flaen llaw ond dwi'n mynd i atab hwn o safbwynt y mwnci. Felly dwi'n mynd i glicio ar y mwnci, dwi'n mynd i atab y cwestiynau yma fel tai na fi di'r mwnci. Oes ganddo ddwy goes? Oes. Clicio ar y bawd i fyny. Ydy o'n gallu hedfan? Nac ydy. So dwi'n clicio bawd i lawr. Mwnci, di'r ateb ma'n gywir? Ydy. Felly dwi wedi profi wan y trywydd ymholiad yma. Mae'r cwestiynau wedi arwain fi at yr ateb cywir. Felly mae werth wneud hwn nifer o weithiau. Dwi'n mynd i drio eto. Tro yma dwi'n mynd i wneud y safbwynt yr llew. Oes ganddo ddwy goes? Nac oes. Ai hwn yw brenin y jungle? Ia. Ai dyma'r ateb cywir. Iawn. Felly dwi wedi profi wan 2 drywydd ymholiad. Mae'n syniad da i brofi y cwbl lot. Ac o'r safbwynt disgyblion, beth sy'n dda fan hyn di bod disgyblion yn gallu profi systemau i gilydd. Mae'n haws weithiau cael parolygyd newydd yn edrych ar eich gwaith chi. Ac yn ateb y cwestiynau, mae'n gyfle efo disgyblion ifanc i ddatblygu sgiliau darllen. Mae'n gyfle i ddatblygu sgiliau llythrenedd gan bod chi yn gorfod ffurfio cwestiwn. Wedyn dyna sut ydych chi'n gwneud hyn o safbwynt ffactorau gweledol. Dwi am symud ymlaen wan i wneud rhywbeth sy'n chydig bach mwy gwyddonol. Felly dwi am glicio'r seren ar dop y dudalen am hwnna wan yn mynd i agor prosiect newydd. Dwi'n mynd i glicio'r yn gwag eto, dwi'n mynd i glicio iawn. Felly da ni wedi defnyddio delweddau o'r opsiwn y cranc yma hyn. Dwi am symud ar draws i'r opsiwn y blaned. A be mae hwn yn neud ydy mae'n chwilio am lyniau y gallwch chi i defnyddio. Mae'n chwilio banc anhygol o eang o lyniau. Dwi am deipio y ddeiar. Mae o'n gweithio yn Gymraeg ar gyfer rhai agweddau, felly dwi am glicio ar y ddeiar. Os ydych deipio mawrth, dwi'n meddwl bod mawrth yn gweithio. Ydych chi'n gweld wan, sgynna i ddim lluniau'r blaned mawrth. Felly weithiau fe rai chi deipio yn Saesneg. So, mawrth. Be dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i ddewis chydig o planedau. Felly dwi wedi dewis y planedau, so ni'n gallu cynnwys y cwbl lot yma. Tro yma, pan dwi'n gweithio'n ffordd drwy'r cwestiynau, mi allith y cwestiynau yma fod yn seledig ar ffeithiau gwyddonol. So, os yw'r cwestiwn yn gallu cyfeirio at tymheredd yr arwyneb, so mae'n gallu ffeindio tebygrwydd fel yr gas giant, yr peli nwy, y planedau nwy, fysa mae'n gallu gofyn ydy'r planed wedi cael ei greu o nwy, so wedyn ydych chi'n gallu adnabod parau sydd wedi, parau sydd ddim, ydy o'n cymryd mwy na 600 diwrnod i gylchdroi o gwmpas yr haul, oes gan y fwy na 6 lleiad. Math yma cwestiynau sy'n seledig ar ffaith gwyddonol. Ac i wneud hwn, mae yna 2 ffordd allwch chi wneud o. Allwch chi roi tabl i'r disgyblion sy'n cynnwys yr holl ffeithiau. A mae fyny'r disgyblion wedyn ddefnyddio'r data sydd yn eu tabl nhw. So maen nhw'n trin y data, maen nhw'n defnyddio'r data mwyn ffurfio cwestiynau. Neu mi allwch chi ofyn wrth y disgyblion ymchwilio. So wedyn mae'r disgyblion yn mynd i orfod chwilio am y data, defnyddio i canfyddiadau wedyn mwyn ffurfio i cwestiynau sy'n seledig ar ffaith. Wedyn mae hwn yn dasg sy'n chi'n neud efo cyfnod llefel 2, tuag at top cyfnod llefel 2, hyd yn oed cyfnod llefel 3, lle ydych chi'n didoli, ffeindio gwahaniaethau, ffeindio tebygrwydd, yn seledig wedyn ar ffaith hanesyddol yn hytrach na just ffactorau gweledol. So hwnna'n ffordd arall ydych chi'n neud y dasg. Dwi'n mynd i gychwyn y newydd eto, dwi'n mynd i ddewis gwag. Y trydydd peth allwch chi wneud rwan yn hytrach yn cynnwys lluniau, ydy mi allwch chi gynnwys geiriau. Felly mae hwn yn andros o hyblyg yn yr ystod allwch chi ddefnyddio hwn mewn unrhyw bwnc. Mae bob pwnc yn defnyddio
geiriau, neu mae yna eirfa, neu mae yna derminoleg sy'n nghlwm efo pob pwnc. So, mae'n gallu bod mewn gwers Gymraeg, a da ni'n edrych ar ansoddeiriau, felly sy'n gallu rhestru'r ansoddeiriau. So, mae'n gallu bod mewn gwers daearyddiaeth, lle da ni'n edrych ar daith afon, so sy'n gallu rhestru'r geiriau ar y derminoleg sy'n ynghlwm efo hynny. Dwi'n mynd i ddefnyddio hwn mewn cyd-destun gwers gwyddoniaeth, a da ni'n edrych ar grymoedd. Felly, dwi am deipio'r gair i mewn i'r top, a dwi'n mynd i yrru fo wedyn drwad i'r dudalen. So, ffrithiant, disgyrchiant, gwrthiant, air, ac yn y blaen. So, allwch chi wan restru'r holl eirfa da chi isio, geithio fod yn lon llaw, geithio fod yn 10, 15, 20 gair, neu geithio fod yn 2 neu 3. Mae fyny chi'n llwyr, dibynnu ar natur y dasg, a hefyd ar oed y disgyblion. So, pan ydych chi wedi rhestru'r geiriau, wedyn ydych chi'n clicio ar trefnu. Da chi wedyn yn ffurfio cwestiynau sy'n cyfeirio at beth ydy'r geiriau yma neu beth ydy'r terminoleg. Eto mae'n gyfle i ddod i drafod y syniad yma o debygrwydd a gwahaniaethau rhwng y terminoleg. Mae'n ffordd gwahanol illa o fod yn cael plant i ddangos bod nhw'n dall beth ydy y geiriau neu beth ystyr y terminoleg. Wedyn mi wnes ni yn ffurfio cwestiynau wedyn yn sioledig ar y ffeithiau yma. Hwna'n un ffordd arall allwch chi ddefnyddio. Fel ydych chi'n gweld, allwch chi, dwi'n siŵr, feddwl am nifer o ffyrdd gwahanol i ddefnyddio hwnna mewn amrywiaeth eang iawn o bynciau. So hwn yn gallu bod yn wers gymnasteg. Da chi wedyn edrych ar wahanol siapiau corfforol mewn gwers gymnasteg. Wedyn, da chi wedyn mynd ati greu diagram canghennog yn mynd adnabod y tebygrwydd a'r gwahaniaethau rhwng y geiriau yna. Mae'n ffordd gwahanol o fod yn dysgu ac yn profi be mae plant yn ddeall am yr geiriau neu am y terminoleg. Un beth arall dwi eisiau ddangos yn diwedd y fideo. So chi'n gallu integreiddio hwn mewn gwers iaith. Dydwch bod chi wedi bod yn astudio nofel fel dosbarth. Da ni wedyn wedi cyrraedd, da ni darllen penod 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Felly dwi'n mynd i deipio wan enwa yr penodau. Penod 1, 2, penod 5, penod 6. Reit, da ni wedi rhoi'r geiriau yma mewn. Fel ffordd gwahanol o'n o wneud gwaith trafod testun neu gwaith darllen a deall. Be sy'r dasg yma'n hyn o'n ydy bod y disgyblion yn gorfod dod o hyd i ffyrdd i wahaniaethu rhwng y penodau, neu mae'ch disgyblion mwy abal chi wedyn yn mynd i fod yn meddwl am hefyd y tebygrwydd, so sut nhw'n gallu grwpio y penodau mewn i 2 grŵp a wedyn didoli nhw. Neu sut nhw'n gallu grwpio hein mewn i 3 grŵp a wedyn didoli nhw. Wedyn mae'n lot fawr o sgiliau meddwl ymlaen yn cefndir yma'n hyn, er mwyn adnabod y tebygrwydd a'r gwahaniaethau. Mae wastad yn haws adnabod y gwahaniaethau, ond y sgil yma'n hyn ydy sut ydych chi'n dod â'r tebygrwydd i mewn i'r gwaith hefyd. Wedyn, mi allai i fynd ymlaen i os y cwestiwn a ddisgynnodd Siôn i'r môr. Aeth yna ddigwydd yn penod 1, cho ddim digwydd yn penod 2, 3, 4, 5 na 6 ac yn y blaen. So, da chi'n gweld beth sy'n digwydd o'n, dwi'n adnabod gwahaniaeth rhwng penod 1 a'r gweddill yn cyfeirio at ddigwyddiad yn y nofel. So, hyn yn gallu bod yn hysach y penodau, so, yn gallu bod yn cyfeirio at gymeriadau, so, yn gallu bod yn cyfeirio at leoliadau illa fewn y nofel. So, mae hwn yn andros o hyblyg. Mae fyny chi'n llwyr o'n be da chi, neu pa gyd-destun da chi yn gosod y dasg. Felly dyna ni ran J2Branch, neu'r diagram canghennog. Fel nes i ddweud, mae'n cychwyn ar y lefel symla hefo tebygrwydd a gwahaniaethau gweledol. Mae wedyn yn symud ymlaen i debygrwydd a gwahaniaethau gwyddonol, a mae wedyn bosib symud ymlaen i wneud yr lefel terminoleg neu'r geirfa, a hyd yn oed cyfuno fo hefo gwaith trafod testun.